Punta mga kakson kay may ara nga grupo Progressive Alliance of Capital Employees nga natawag nga PACE mga kakson, isa ini sang nagpaninguha man para nga ayuon ang ato sa nga provincial government nga kung pwede ma-release na. Way problema kung pundo ang paghambalan kay napunduhan na gadaan eh. No, kay na ginanunsyo niya Atty. Diaz nga aprobado na permahal niya na ang payroll mga kaakson. Mangin kaupod nato ng presidente sa PACE, Mr. Renelo Lastiere. Mr. Lastiere, sir, mayong gabi. Mayong gabi, Action Malon, subuman sa maupod nga tagplamati sa Action Radio, kag sa bugos pa sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Thank you so much sa time, Mr. Lastiere. Ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Balanta kalabanan nga mga provincial government employees subong nagayuhom gid ang ilas nga nawong eh. No? Matapos di na permahan ang payroll, pwede na nga mahatag ang 3,000 nga anniversary bonus o the best piho ko nga ti ang pagpasalamat diri aragid sa kay Governor Bong Lacson kag sa mismo PACE nga amo na nagpaningguha parang matigayon no ni. Anong mahambal mo sa diri Mr. Lastieri, sir? At ako gitang pagpasalamat sa bugos pa sa tagpabudlay sa ato na lang doon nga may sa probinsya kag sa kabugusan sa sangguniang panlalawigan sa Negros Occidental nga ginapangunahan man sa atong BC Gobernador. Action Malon, actually, ining milestone anniversary bonus, every 5 years siya naton ginabaton. Kay sa nadumduman pa naton na-amend ang basis ang foundation sa atong probinsya, Occidental Negros. Ang tutuo dyan nga founding year is May 1, 1901. So, sa atong chimpo during that time as President ng Union, pasulod kami sa proposal to amend sa atong founding year because pagpanalawsaw ko sa to Action Malon, para ako sa probinsya legal office. Nag-research ako Action Malon, kag nakita ko na ang founding year sa province was not the true founding year as based on historical facts and laws. Action Malon, that's why nakita mo nga itong gidyang logo dapat Occidental Negros, hindi Negros Occidental. Kay the very law creating sa atong probinsya, it was named Occidental, Action Malon, Occidental Negros. So under DBM Circular number 65, series of 1997, local government units are allowed to release a 3,000 milestone anniversary bonus every 5 years, Action Malon. So ang last na release ng province was last 2017. So nagpasalamat kita nga nalabot naman ang isa naman ka 5 years, which has become the basis of our request sa provincial government for the release of the 3,000 milestone anniversary bonus, Action Malon. But silingon, kung isipon ta Sir Lastiere, 2017, amo tong una o kung sang isipon ta every 5 years? Yes, the last Action Malon, ang counting sa under DBM circular is every 5 years. Okay. So, ang pinaka-last na pag-release is 2017. So, counting from 2017, ang 2022 now falls on the 5th year. But may previous sa Action Malon nga releasing sa probinsya, it is just only that through the Progressive Alliance of Capital Employees na-amend ang true founding year. Okay. Kaya ang basis natin is not 1901 Action Malon eh. It was, I believe, 1917. So daw na-change natin nag-propose kita during the time of board member Miller Sirundo to chair the Committee on Personnel. The Progressive Alliance of Capital Employees successfully convinced the Sangguniang Panlalawigan through board member Miller Sirundo that the true founding year
was May 1, 1901. So may mga supporting documents kita naging pasunod during that time. I believe ang pag-change sila, if I remember it right, it was 2011. Mhm. In an ordinance number 006. I think if I am right, that is ordinance number 006. Aha. Gin-amend sa probinsya to correct the true founding date. So, during that time, actually, nadumduman pa na ako, nalukot pa kami ganito sa probinsya sang dapat sang amo pa nga tuwig ang every 5 years. Dali kay why ito nag-grant Action Marlon. Okay. It was only dogin limit lang siya. So, subong Action Marlon, it has become a statutory benefit sa aton niyang kagkadalagaan sa aton nga empleyado, where every 5 years Action Marlon, mas gamay lang benepisyo, nag-release na ang probinsya sa 5,000 pesos as part of our benefits, Action Marlon. Okay, sang 2017 same amount to sa 3,000 ban. Yes, Action Marlon, every year. Mhm. Parehas na siya kay way na bago ang DBM circular. So, our basis is the Sangguniang Panliliwigan Resolution adopting the founding year and the DBM circular, Department of Budget Memorandum Circular number 65, series of 1997. It was not amended Mhm. to increase the milestone anniversary. Amo pa na sa gani, Action Marlon, no? Oo. Dapat namindahan na siya ka mag-increase man kay gataas na ang tanan. It was Oo. the last circular issued on that particular subject matter is 1997 pa, Action Marlon. Oo. So, malawig-lawig. Oh, dapat giban pasakaan no kay gasaka giban ng halos kalabanan nga balak sulon subong. Are sir, ang makabaton siri empleyado sa nga provincial government regardless sang status niya. Action Marlon, under DBM circular, Oh. ang makabatong sini are regular, casual, Mhm. coterminous, employees, and officials of the provincial government. So wala din rin na-include ang aton nga mga COS, Oh. wala din na-include ang aton nga mga job orders. Inang contract of service, COS. Yes, no, wala na sila na-include, Action Marlon, Oh. because the DBM circular, DBM number 65, Mhm. specifically provides that the coverage is only regular, casual, and coterminous employees and officials of the provincial government. Oh. Confirm ko lang Sir Lastiere, naka-start na mga padagtag. Pardon, Action Marlon. Nakaumpisa na gid man padagtag ang 3,000. Naumpisahan na. Kanina, Action Marlon, nag-sugod na sila. Ay, depende, Action Marlon, sa nag-process sa kada opisina. Mhm. So, may iba niyang opisina, Action Marlon, nga ara na yan sa accounting office ang ila. Oh. Ang iba niya inog kas-advance na. So, depende, Action Marlon, no? Kay kagina po, wala pa kagina sa nakakas-advance Mhm. na nakagwa ng amount, Action Marlon. Kung ara na tanan, nag-process sa pang-budget office, accounting, to treasurer, Action Marlon. Okay. Magluwas sa sining anniversary bonus, may iban pa nga benepisyo nga ginapaabot ang mga government employees dira subong nga Hunyo o kung sa maabot nga mga binulan sa Lastiere? May iban pa? Action Marlon, ang aton nga union ng Progressive Alliance of Capital Employees, padayon niya nagapangita sa kung ano pang aton maduso para sa pag-proteger sa welfare sa aton nga membro. So, subong Action Marlon, may mga ginadihon kita Mhm. nga iganigosyar sa provincial government ng mga programa, but we will have to put it in a perspective na masarangan man sa provincial government ang Pagpinas. Kay parehas Action Marlon, no? Napamangkot mo na gidman, Oh. may mga healthcare program kita nga ginatingwaan nga iduso to cover health insurance sa atong mga empleyado. So, paghahambalan ina Action Marlon, it's because
ang aton iya nga probinsya works on an approved budget. So dapat maigo siya sa pagsugod yung action man nun sa tuig, no? Oh. So aside from the statutory benefits, iya action man nun nga ginagrant na daan sa aton lay and negotiated benefits amo ina iya ang ginapaniwa naton ang sa bahin sang negotiated benefits which involves an agreement between the provincial government and the union of whatever program which is allowed by law to at least protect the welfare of the working class action man. Sige. Mr. Renelo Lastieri, sir, thank you so much good sa time. Unless may ara kasi inugang pa? Madamo gid salamat action man sa inyo man padayon nga pagsuporta sa kausa sa pagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Nagapalabot kami sa amon nga pagpasalamat sa aton amay sa probinsya, Governor Bong Lacson, sa membro sa Sangguniang Panlalawigan, sa aton provincial administrator, Attorney Riclando P. Diaz, kag sa aton man ikadwa may sa probinsya, Honorable Jeffrey Pereira, kag sa aton mga department heads sa nagpangita man sa pagi kay Ma'am Gemma sa aton budget office. Madamo gid salamat kag mabuhay ang tagpabudlay sa Kapitolyo Provincial. Salamat, good evening. Action Firing Line. Mr.